Гьуьрметлу тамашачияр! Алай 2019 лагьай йисан 15 лагьай февралдиз меркезда 59 лагьай нумрадин мектебда дидед чӀалариз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Ина и мектебдин аялрилай гъейри, абурун диде-бубаяр, шаирар, общественный деятелар ва гьакӀ маса мугьманарни авай. Чи миллетдин векилрикай «Лезги газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимов, шаир Пакизат Фатуллаева ва маса кьилдин ксарни авай. Мярекат башламишдалди вилик чна са бязи чи миллетдин векилар фойедиз акъудна ва и мярекатдин жигьетдай абуру чаз ихьтин баянар гана. Зи тӀвар Рипия Карибова, Рипия Гунешовна Карибова. Зун и мектебда кьве йис я кӀвалахиз, муаллим яд, лезги чӀаларин тарсар гузва. Заз жуван миллет, жуван чӀалар, жуван ватан пара кӀанзава, пара рикӀ алазва. Иниз зун гила кьуьзуь хьайила кьулухъди шад хьана пара, жуван чӀал хъсандаказ чирна, шиирарни кхьизва за, макъалаярни кхьизва, жи Дагъустандикайни кхьизва, жи ватандикайни кхьизва. Гила заз и школадиз атайла кьулухъди лап цӀийи кьилела жегьил хъхьанва зун. За гьар жуьредин мярекатар тухуз кӀан жезва. Заз ван хьана хьи, жи школа авай район, идаз, микрорайондиз тӀвар ганва Шарвилиди. Шарвили жи лезгийрин эпосдин кьегьал я. Ада гьамиша дяве тухванвайди я душманрихъ галаз, чаз, лезгийриз, хъсан хьурай лугьуз. ГьакӀ хьайивили зазни кӀан хьана хьи, виридаз чир хьурай, именно жи лезгийрин кьегьалдин тӀвар ганва и райондиз. Зазни гьакӀ хьана мярекат гьазурна. Ахпа мадни килигайтӀа, 21-даз День родного языка, дидед чӀалан югъ я. 23-азни День защитников Родины. ГьакӀ хьайивили кьве суварин арада и жи мярекатни тухуз кӀан хьана, инсанриз эверна, и яваш-яваш аялрихъ галаз мярекат гьазурна, вахариз эверна. ГьакӀ хьана чаз инсанриз эвернавайди я. Вуч кьиле фидайвал я, вуч гьазурнава куьне, гьихьтин вакъиаяр кьиле фида? Чна, и ам яз акурди, дидед чӀалан югъ тирвиляй, чаз авар чӀалал манияр авазва, ам шиирар авазва, ахпа дарги чӀалал сценкаяр авазва, свас тухудайвини абур. Ахпа чна жи лезги чӀал, са кӀус кьван кьулухъ туна вири инсанар къведайвал, виридаз чир жедайвал, лезги чӀалал чна Шарвилидикай шиирар жи аялри лугьуда. Ахпа жи аялри эвел заманда кьепӀина аял гьикӀ твадатӀа, гьа сценка къалурда. Ахпа лахтени чаз и лезги фольклордин манияр абур лугьуда. Концерт жеда. Зарема Шихбабаевна, заместитель директора по воспитательной работе. Къе чна шаланва вири гьар жуьре национальнострин мугьманриз. Чун шад я, что чи мярекатдал къе атана, чахъ галаз санал и мярекат тухузвай. Чухсагъул квез ва атанвай мугьманриз. Чухсагъул квезни. Пакизат вах, куьн чӀехи тешкилатчи тирди виридаз малум хьанва, ашкара хьанва. И гъилера вуч ятӀа куьне тешкилнавайди и мектебда? Ну, чна тешкилнава, заз лугьуз кӀанзава, чан сагърай, заз эвернава къе 59 лагьай школадиз жуван лезги адетар, лезги чӀал хуьн паталди мероприятияр авай куьне. Адалай гъейри заз къе лугьуз кӀанзава хьи, чаз акъатнавай постановление ава, что и район тӀвар ганва Шарвилиди. Чаз къе къалуриз кӀанзава инавай инсанриз, и Шарвили гьам гьихьтин кьегьал хва ятӀа, гьам лезгийрин гьихьтин рикӀ алай, гьихьтин къуватлу кас тиртӀа. ГьакӀ я вахтунда чаз къе гьада, чаз выступать жезвай инал чи лезги писателар, шаирар абурни атанва. ГьакӀ я вахтунда къе чаз къалуриз кӀанзава хьи, и район Шарвилидин тӀвар ганвайди. Къарар мус акъатнавайди? Гьам акъатнавайди фад, ну, гъиле чи гьатнавачир гьелелигда гьа чар. Гила чи гъиле гьатнава, зун фена гьана, исятда зи гъиле авазва гьа чар, постановление акъатнава. Гьабуру архитектурадиз ганва указание, гьам генпландик абуру акатун паталди гьакӀа. Вот гьадал зун исятда заниматься жезма, амай кӀвалахарни чна кьилиз акъудда. Ну, исятда чаз къалуриз кӀанзава и районда авай инсанриз, къе школада атанва иниз гзаф аялрин диде-бубаяр. Гьабуруз чаз къалуриз кӀанзава хьи, и чеб яшамиш жезвай район, им уже Шарвилидин тӀвар ганвайди. Гьам чаз лугьуз кӀанзава къе. Къе атанва зун и 59-й школадин цӀийи акъатнавай, цӀийи хьанвай школадиз кӀватӀ жезвай муаллимар, инсанар, аялар, ибуруз мубарак ийиз, къенин югъ рикӀин сидкьидай поддерживать ийиз ибур. Зун гьа и районда яшамиш жезва. Заз къе атана чи лезги вахарин, стхайрин арада мубарак ийиз кӀанзава къенин межлис ибурун, поддерживать авуна. Чи адетрикай куьгьне замандин лагьана, гьикӀ кьиле тухун кӀанзаватӀа, вуч авун кӀанзаватӀа. Пара кьван сагърай чи директор, вич миллет кумук ятӀани, Байсунгуров Ибрагим Байсунгурович, гьада заз лагьайди, зазни чизвай тушир и район, микрорайон Шарвилидихъ тӀварцӀихъ галайди. Гьада заз лагьана, ихьтин са мярекат твах чуьне, има именно лезгийрин эпосдин кьегьалди тӀвар ганвайди я. Гьада лагьана, гьадаз килигна чна и мярекат тухузва. Мярекат башламиш жедай вахт атанва. Чна квез, гьуьрметлу тамашачияр, адаз килигун теклифзава. Ам авар миллетдин кьуьлуьнлай башламиш жезва. Сейчас я хочу представить вам наших гостей. Ибрагимов Магомед Ибрагимович, главный редактор газеты «Лезги газет». Миланова Жаклина, так, Тимурова Нагима, так, и учителя из разных школ. Я хочу дать слово редактору газеты Ибрагимову Магомеду. Лично от себя и от имени коллектива нашей редакции «Лезги газет» я вас всех поздравляю с этим праздником, с днём, Международным днём родного языка. Желаю детишкам успехов в учёбе, преподавателям тоже успехов в работе. В связи с Международным днём родного языка 19 февраля мы, редакция нашей газеты, на базе данной школы 59-й провели олимпиаду по лезгинскому языку. Нужно отметить, что наша редакция проводит подобные мероприятия уже второй раз. Первая олимпиада у нас проходила в Курахском районе. В этом году решили провести в Махачкале среди учащихся городской среды. Нам в проведении данного мероприятия оказали помощь представители этой школы. И сейчас я хочу вручить благодарности Так, в лице Байсангурова Ибрагима Байсангуровича, директора 59-й школы, так, заместителя по воспитательной работе директора данной школы Гасанбековой Зареме Шехбабаевне. Спасибо огромное. Директор тоже передадите. И учительнице лезгинского языка, которая работает в данной школе, Чубанова Оксана Айзудиновна. Так, здесь детишки, которые выступали, отметили, что данный район назван в честь Шарвили. Шарвили — это лезгинский эпос, древний лезгинский эпос. Об этом расскажут другие гости. У нас на подходе вот-вот должна прийти Пакизат Фатуллаева. Она работала редактором лезгинского выпуска журнала «Женщина Дагестана». Есть и другие наши коллеги, друзья, которые пришли. Они подробно расскажут об этом эпосе. Всем спасибо огромное. Выступит перед нами Аминат Абдулманапова, народный поэт Дагестана, редактор журнала «Лачин». Дорогие друзья, вот я смотрю, как вот эти наши национальные языки, наша национальная культура, как нас красиво объединяет. И мы с удовольствием и Шарвилис будем смотреть, с удовольствием и аварский танец смотрели мы, и дальше будем смотреть. Поздравляю вас со всеми этими праздниками, дорогие друзья. Вот эти все дни у нас тоже в разных школах, где только не были мы, идут праздники родных языков. И я вам, конечно, стихотворение прочитаю как редактор даргинского журнала. Чиласарил чинарал мез дубкӀнила хабарлер, миллионди дусмазир дубкӀару дилра мез. Нугьун кьара, дусмала, айгъирли гьайрализи, дила дурхъади мезла байракъахъли бихузи. Дила мез, дила давла, дила цаибди дигай, дила шан уршилизи дурира дила мезли. Цаибси гардла далай белчӀунра дила мезли, аргъайзив лев гьаннара белчӀунси наб ранишли. Агь, дила мез, дарган мез, чула дурхъаси давла, руьгьлизив гьербирулра, мягӀданван мармур гьила. Поздравляю вас с таким замечательным праздником, Днём родных языков. Берегите и передайте родные языки. Это очень нужны. Гордитесь, что мы дагестанцы, и у нас есть, кроме русского, наш любимый, общего, кроме русского языка, и свой родной язык. Я вам на родном языке прочту стихотворение. На аварском языке я прочту стихотворение. Это называется, в этом стихотворении я говорю, как я люблю свой язык и свою родину и село. Баркаман росумун нахъ толи бугу, нахъ игитун духъ кидадай шеда, шикӀун ини бугу дил себеб мегъер, цуйги мубихьизи кьотӀи бугудай. Магьил цӀурал берал нахъ русун гитун, я чун уни игу дун машинаяр. Росулъи чӀал араб чӀал гьенги бачун, бучун хьули бугу ди рикӀеда накӀ. Мугьрузухъ гӀашикьай кьвари дун гитун, кьисматалъ итӀула аппарат худи. Кьул гьадулъен цӀези гъира бугитӀун, кьадаралъ ячула исикӀаян. Кинал розабаз даданди гьабириб, ди мугьрул тӀогьисан тӀун кьечӀеб гъидра, кинал гьабур гъерал хӀураб кьиси, дун гьикьван кьеч квачӀин кьул гьадухъалъин. Баркаман росумун нахъ толи бугу, нахъ игитун духъ кидадай шеда, шикӀун уни бугу дил себеб росу, цуйги мубихьизи кьотӀи бугудай. Слово предоставляется методисту по родным языкам Института усовершенствования учителей Теймуровой Нагиме. Квез виридаз алукьзавай сувар мубарак хьуй, чи чӀаларин, чӀалар хуьзвай лезги халкьдин, вири халкьарин, вири чӀаларин югъ мубарак хьуй. Им пуд-кьуд югъ я хьи, гьар са школада, гьар са маса организацияра чӀалариз талукь тир тухузва мярекатар. На чи институтда, Дагестанский институт развития образования, кьиле фена конкурс «Лучший чтец на родном языке». За квез лугьуз кӀанзава, югъ-къандавай са тӀимил кьван чи аялар зайиф жезва, тӀимил къвезва районра. ЯтӀани атанва. Зун гзаф шад я, зун гзаф бахтлу я, зи кьил вине я, атанва районра, гьам Кьасумхуьруьн, Сулейман-Стальский район, гьам Грамкентский районда, гьаман Ахтынский районда атанвай аялри такабурлудаказ кӀелна чпиз чизвай шиирар, кьилин винез кьил хкажна чпин мягькемдаказ, гьакьван ашкъидалди кӀелай шиирри гьарда вичиз талукь тир чкаяр кьуна хъфенал. Сагърай чи лезги халкь, сагърай вири миллетар. ЧӀал тахьайтӀа чунни жедач, чун амукьай гагьди чи чӀални жеда. Квез виридаз суьрар мубарак хьуй, чандин сагъвал, рикӀин шадвал, хуьх чи лезги чӀал. Квез мадни еке агалкьунар, аялриз школада агалкьунар хьурай, муаллимризни школада агалкьунар хьурай, квез куь хизанда, балайрихъ еке шадвилер, бахтлувилер хьуй. Чан сагъ хьурай. Слово предоставляется Пакизат Фатуллаевой, лезгинской поэтессе, ранее работала редактором журнала «Женщина Дагестана». Я живу здесь уже 14 лет, так что мы с вами земляки. И очень рада, первый раз пришла в эту школу, увидела, мои внуки уже большие, уже школу закончили, поэтому я и эту школу не видела. Прежде всего, я хочу вас поздравить с этой прекрасной школой. Родные языки, их нужно беречь, их нужно любить, а тем более языки малочисленных народов, тем более как богатство, как разнообразие нашей планеты. Нужно это всё сохранять, чтобы мы сами вместе с языками не пропали. Шарвили — это образ, я, наверное, и повторюсь, это образ, который так же, как и образы лакской героини Парту Патима. Никто же её не видел, давно уже нет тех, кто её видели. Так же, как бараварские герои. Тоже их никто не видел давно, а это очень давние были события. Но народ сохранил их образы, их дела. И что они хорошего для своего народа сделали, всё это помнят и из поколения в поколение передавали. Благодаря таким героям наш Дагестан сохранился и такой многоцветный, многоязычный, такой дружный. Поздравляю вас с праздниками родных языков и переименованием нашей школы, нашего посёлка. Я редактор журнала «Женщины Дагестана» на лезгинском языке. Может, кто-то, родители ваши, знает этот журнал. Подписывался, я уже отдыхаю на пенсии. Другой талантливой молодой девушке передала свою работу. Писала вот такие книги, и я этой школе их дарю. На лезгинском языке читайте и изучайте Пакизат Фатуллаеву. Любой язык по-своему велик, бесценное наследство вековое. Так берегите свой родной язык, как самое на свете дорогое. Мегьамед Ибрагимов. Заз гьайиф я хайи чил душмандин гъил атайла, чанни гана душмандин гъил галудиз. Заз гьайиф я зи мулкӀара душмандин вил авайла, алакӀ тахьун душмандин вил акъудиз. Стихотворение на лакском языке про родину. Хьирунал кьиб Байса, мурулин тирикри ришун, кьур занун дуруг лагиса, кьувурдал шаралуж. Оти кун къухун увну, ви атула арх уца, итикай назан ахун. Аявлу аналар бизге бек герек. Анадай яшлагъа биревдей болмас. Аналардыр бизин сююм дереге. Анасыз уьюбур шатлыкъдан толмас. Аналар куьп, гьыйин, тоге балагъа. Анасыз болмаса, етим къалажакъ. Аявлу балалар этмегиз хата. Кьадар кьунун кӀвачела, кьадар кьунун кӀвачела, ручабазул кваризда, анцӀабго киришалда, маказа рикӀябизда, гьелта махал хӀеренал, берцинал хилабизда, гьалтих махул бер ажед, шурай хьанал кваризда, гьисина руьгь пир олсун, деренал куна ца гьез, гьав дуьньял букьана, бакь килигин уьлцӀана, гьез ресметӀан сани, тӀвал гуминабазе, уьлцӀун кьачӀана 100 миллион куболасе, гьел кверза хьал кӀаруга киналва адрабазда, макан шнаб тӀегьалда, тӀварал шибаб мугьалда, бале цӀадаш чурарал, раал бакьахь руьгьарал, кьадар кьунун кӀвачела, ручабазул кваризда. Абрулизи декӀунди, назмурди дилягьат зан, декӀиз гьадурдурибди, хабурди дилягьат зан, дигайни пажди кӀунди, далуйди дилягьат зан, гьадай чи уркӀиларди, гьабурди дилягьат зан. Динжвал авун такӀан тир, са юкъуз ам архайин, хуьруьн къилих къвазвай, яргъай элни нехирни хуьруьз къвез аквазвай. КӀама авай вирел кьван мензил тушир яргъалди, Шарвилидал гьужумна нехирди кӀвай бугъади. Эгеч тежез эллерин, чехна жегьил дидеяр, вуч хьайитӀани чаз хьана. Шарвилидиз кӀвахварла садра юкъуз гуьнедал, акуна са жанавур гьужумзавай виредал. Агакьдалди чубанар суьруьдихъ кам йигина, гьатна зирек Шарвили жанавурдин гуьгъуьнал. Хтана фуд бередал жанавурдин леш гваз ам, на лугьуди хтанвай жанавур ваъ, пеш гваз ам. Шарвилидиз викӀегьвал акуна къе чубанриз, багъишна са чӀулав эр Шарвилидиз серкӀерди. И йикъалай Шарвили къенид хьана виридан, и йикъалай Шарвили къенид хьана виридан. Чубандин хва акъул, чубандин хва зирек я, чубандин хва эллерин четин йикъан дирек я. Язык — это душа народа. Дороже своего языка ничего нету. Так сохраним мы его традиции. Традицию укладывания ребёнка в колыбель напомнят нам ученицы седьмых и восьмых классов на лезгинском языке. Дуьньядиз инсан атун чӀехи бахт я. Гада хайила кьил вине кьада. Виридаз чида, гада бубадин тухум артухарда. Адаз ватан хуьдай кьегьал жеда. Къе чун къавумриз аям мубарак ийиз атанвайди я. Салам. Квез аям мубарак хьурай. Куьн гьикӀ ава, вич кепияр, гьалар, тӀим, хун? Сагърай, чан вах, чун вири хъсанзава, куьн гьикӀ ава, аялди инжикли ийизва? Инжикли вилер авайди туш, чун вири хвешила авайди я. Куьн атана хъсан хьана, чаз жи аял къе кьепӀина тваз кӀанзавай тир. ТӀвар гудайлани адетар хуьна кӀанда, акьуллу, вафалу, игит жеда лагьана, Иса, Юсиф, Ибрагьим тӀвар галай алаяр. КӀелунал рикӀ алай алимар лугьуда жеда, Расул, Камал, Рагьим тӀвар ганвай гадаяр. Бес куьне вуч тӀвар гана аялдиз? Жи аял руш я, чна адетар хуьна кӀанда. Аял руш хьайила бадедин тӀвар эцигна кӀанда, гада хьайила бубадин. Жи аялдиз Жемиля тӀвар гана, зи стхадиз Жемиля тӀвар гана, ада хатур хъвазвай хьанач. Хьурай, чан вах, бахтлу хьурай. Суал: садра кьве вуша мугьманар атанва, ахъай кван садра ракӀар. Аял гъваша. Мадни мугьманар атана, рукар ахъай кван. Салам алейкум, чан балаяр. Квез аял Салам алейкум. Мекьи тежедайвал, кӀвачер патахъ тежедайвал, хтӀунна эцигзавайди сифте кӀвачер, тангарик. И бериз лугьузвайди тангар. Алани дах тангар, чан бала. Вот, хтӀури тангари. Мине тангар хтӀунна. Вот, чкӀена хтӀун кӀвачер, аял чими замурзава, кьепӀина вахтидава. КӀвачер кутуна чимид кваз, иер кваз кӀватӀна. Гила кутазва аялди кьил, мекьи тахьун паталди, элчӀудна гъилер, иер кваз кутуна, кьилни чими жедайвал, кьилиз инал алайди ихьтин хъуьтуьл чка кичӀе лугьузвайди гьадаз, гьадаз къай тефидайвал. Кутуна хьиз гъилер, вот. Кутуна тангуни, ибуруз лугьузва тангар. И танг кутадал чан дидедин, бамиш тежедайвал аял, аялди сивел тефидайвал хьи, эциг и паталай хьи, и хъай хьиз авуна. И аял квез зарафат хьиз тушир, чун чи диде гьикӀ кутунвайди кьепӀина квез. Дишегьлидин кьепӀиниз секе жезва. Суна дуьзарна кьеб. Аял ахвариз фидалди, чан бала, чи ачухдаз. Лугьуди адаз лайлаяр я, жезва и аял. Лайла бала, ширин бала, ширин ахварар атурай. Лайла бала, ваз малаикар акурай. День родного языка. Спасибо вам, уважаемые гости, что пришли, поддержали. Здоровья вам, счастья и долгих лет жизни. А учителям родных языков, выходите, пожалуйста, все на сцену. Мы хотим вас видеть. Аплодисменты нашим учителям родных языков. Уважаемые учителя родных языков, сегодня я хочу сказать именно вам огромное спасибо за такую огромную, хорошую творческую работу. Но хочу выделить среди всех вас именно Ребье Гунешевну, которая вложила такой вклад в этой работе. Ребье Гунешевна, вам огромное спасибо. Она не только учитель лезгинского языка, но и учитель русского языка, и автор учебников нескольких произведений. Ребье Гунешевна, ваша заслуга. Мы ваша команда. Вы для нашей школы целая энциклопедия русского языка и лезгинского языка. Спасибо вам огромное за такой вечер, который подарили всем детям, гостям, родственникам, учителям такую атмосферу весёлую, лояльную. Спасибо вам, наши учащиеся, которые показали такую замечательную работу. Спасибо всем участникам, ихним родителям за то, что вы пришли, вы поддержали нас. Спасибо, до свидания.